Mumereernermi semifinalimi siullermi minutsit 45 kingulliit piffissaliunneqartut aallartinnissaannut maannakkut piareerpugut. IT-79 Nuumminngaanneersoq Jakob Fleischer isimmitsisoralugu aallartitsinissaminnut maannakkut piareerpoq. Dommerilu Daniel Jakobsen siggarmat semifinalimi siullermi mumereernermi maannakkut arsaallutik aallarteqqipput. IT-79 muminnissaq sioqqullugu Kaassannguaq Siippertaata isertitserialernermini akornuserneqarnera immaqa straffitut arlalinnit nalilerneqarsinnaagaluartoq, taamaattoq Daniel Jakobsenip uani unamminermi dommeriusup nassuiarpaa. Taamatut pisoqarnerani Kaassannguup orlungajaqqareernera taavalu aamma taamatut Nagdlunguarmiut kinguarsimasuisa ilaata marlulissat aappaata unitsitseriaajartornermini arsaq kisiat nakkussimagaa Daniel Jakobsenip nalilerpaa. Suu. Taamaattumillu taanna pisoq straffiusussaanngitsutut nalilersimallugu. Suu. Tassa kisianni immaqa oqarsinnaavugut. Markus Jensen. Isertingajaavillu. Tikiulluinnaqqissaarpaa. Piareersimanngitsoortoqaallannera Nagdlunguarmiut aajuna arriillisinera takussavarput, arsaq siumoorneqartoq. Naatsorsorniuallannera Markus Jensenip isertitingajalluinnarnerani kinguneqarpoq. IT-79 periarfissarsiorpoq. Tassa maannamut suli isertitsisoqanngikkaluartoq pinngitsoorani semifinalimi ajugaasoqartussaammat qaqugu pissagaluarnerput. Suu. Arsaq pinngitsoorani isertussaavoq. Soorlu ulorianalaartoq taamatut qaangeriaaneq. Suu. Assersuisutut. Nagdlunguaq. Peter Leibart, periarfissarsiorpoq. Kaali Lund Mathiussen, Kunuutaaq Isaksen, Aatu Løvstrøm. IT-79-imilu. Kaassannguaq. Fleischer. Nummer 33 kiatilik. IT-79-iminngaanneersoq. Markus Jensen isertitseriaraluarpoq. Målit unioraatsiaq. Puattoorami. Suu. Kaassannguaq una eqqartuleruttorlugu arsaatillaqqissorsuartut ilisimaneqarpoq. Kisianni muminnissaq sioqqullugu minutsini 45 siullerni Kaassannguaq imatut malugisaqarfigivallaanngilarput. Suu. Kisianni tassa piareersimassaaffigiuaannartariaqarpoq, Kaassannguaq isertitsissutaasunik tunniusseriallaqqissorujussuuvoq, nammineq isertitsisuujuaannanngikkaluarluni. Arpatassiinerit isertitsinermi piuneqarsinnaasartut suliarisinnaasarpai. Suu. Peri Fleischer. Immaqa IT-79-ikkut aamma sinaatigut ingerlanerusaqattaaramik, talerpiata tungaaniunerusoq Hans Karlikkut Malik Christensenilu arsaq taakkununnga ingerlaarnerusaqattaarpoq. Nagdlunguaminngaanneersoq Nick Reimer IT-79-imit arsaarneqarpoq. Hans Karl Berthelsen. Malik Christensen, Peri Fleischerimut, saamiata tungaanut Lars Peter Broberg. Arsaq arpatassillugulu Kuluk Ezekiassen, Kaali Lund Mathiussenimit peerneqartoq. Lars Peter Broberg ilummut tunniuppaa. Jakob Fleischerimut, taannali arsaarneqarpoq. Suu. Jakob assut tunniussinerlullattaalaarpoq. Takullattaavagut taamatut tunniuteriagaa. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Qeqqanooriakkani aamma inissilluarpallaanngikkaa. Lars Eriup angumerinngilaa. Taamaalillutillu IT-79 målisaavaninngaanniit arsamik aallartitseqqittussanngorput, Morten Møllerip arsaq inississinnarlugu. Lars Peter Broberg. Steffen Møllerimut una arsaq målimiittuusoq arsaq Jakob Fleischerimut tunniullugu. Sinaanut Nukannguaq Zeeb. Tassa qaqugumiit ilaa isertitsisoqassaaq, ilimanarluinnarpoq isertitsisoqangajallattaajumaartoq aasiit. Suu. Immikkoortut siullermik takusaqattaarpagut. Markus Jensen. Nick Reimerimut. Nick Reimer isertitseriarpoq. Målilli uniorlugit. Markus Jensenip tunillualaavissoraluarpaa. Suu. Kisianni arsap siulliuniuffiginerani Lars-Erik Reimer kanaamiut eqqortissimannguatsiarluni tusiatsiarpoq. Tunniussinerliorneq una qanoq Markus Jensen. Aamma tunniuteriakkani iluatsippallaarnagu. Immaqa måleriarsimasinnaagaluarpoq. Aap. Periarfissangaatsiarsuugaluarami. Kuluk Ezekiassen, Peri Fleischer. IT-79-ikkut. Hans Karl Berthelsen. Talerpiata tungaanut Malik Christensen. Akianut tunniunneqartoq. Kuluk Ezekiassen. Tassa aamma akianut Malik Christensenimut tunniunneqartoq. Hans Karl Berthelsen. Ungasianinngaanniit misiliivoq. Suu. Målmandip arsaq. Arsaaffik Jupnaqqa attorsinnarlugu tammeqqinnerani akunnattoorfigiallakkaa aajuna Markus Jensenip periarfissarsigaluarnera tunniussinerliortoqarnerata kinguneranik. Straffesparksfeltip iluani pigaluarpoq. Teqeqquaninngaanniit IT-79 qeqqanoorussanngorpoq, Hans Karl Berthelsen qeqqanooruvoq. Nukannguaq Zeeb aamma isertitseriaraluarpoq. IT-79 suli periarfissarsiorniaraluarpoq, Kaali Lund Mathiussen. Nick Reimer. Nick Reimerimut, Kaali Lund Mathiussenimut. Siumut Kaali Lund Mathiussen. Morten Fleischer. Arsaq anisippaa. Kaali Lund Mathiussen inissisimaffiminut maanna uteqqippoq. Siumut aallarussisaqattaartillugu suli takorpianngilarput Kaali Lund Mathiussen. Suu. Aamma isumaqatigiissutaani taanna ilaasimasinnaalluarpoq. Kinguarsimasuusut init paarilluassagaat uani unamminermi. Tassa Kaali Lund Mathiussen aamma saassussillaqqittorujussuuvoq, aamma oqimaangaatsiaq nukittullunilu periarami arsalerillaqqillunilu saassussinermi aamma ajornartorsiorneq ajorput imatut. Kunuutaaq Isaksen illuatungerpiaanut Minik Svendsenimut. Akianut Nick Reimerimut tunniunneqartoq. Qeqqanoorneqarpoq. Morten. Nick Reimer, Markus Jensen isertitsillunilu. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit ingerlareersut uani semifinalimi siullermi isertitaq siulleq Markus Jensenip isertippaa. Kinguarsimasunut akunnattoortoqarnera pissutigalugu periarfissaq annertooq Markus Jensenip isertippaa. Markus Jensen. Aajuna arriillisinnaanera takoqqissaarput. Nick Reimerip qeqqanuugaa arsaq toorluarneqanngitsoq. Nick Reimerip Markus Jensenimut inissilluarlugulu. Suu. Isertippaa. Tassa immaqa målip isaanissaat ammarneqarpoq. Minutsit 53 utaqqereerput. Suu. Isertitsisoqarnissaa. Kisianni minutsit 53 isertitsisoqanngikkaluartoq unammineq pisoqarfiulaaginnaavilluni. Suu. Pissanganartunik pisoqarfiulaaginnaavippoq. Kassannguaq Zeeb aporneqarmat Inooraq Svendsenimit. Arsap niaqorminniuffiginerani naluara. Tassa tunuaninngaanniit immaqa ajassimagaa. Suu. Aajuna arriillisinnaanera takussavarput. Nagdlunguaq massakkut siuaqqaleqqavoq, minutsit 54 ingerlareersut. Frisparkertussanngorput Hans Karl Berthelsen. Morten Fleischerilu piareeqqapput. Qeqqanoorneqartoq kia siulliuffigissanerpaa. Soorluuna. IT-79-ermiunit attorneqarsimasoq. Susoqarpiarnerpoq uani. Arriillisinnerani takulluanngitsoorpara. Aajuna. Qeqqanoorneqalersoq. IT-kkut taarsiilerput anissallunilu Kiap arsaq nummer 15, talliminik Jakob Fleischer. Attornerpaa. Iserlunilu nummer 23, Marco Leibert. Aajuna aamma assiliivimmi allaminngaanniit takoqqissaarput. Qeqqanoorlualaavikkamiuk. Suu. Immaqa aap, aap. Lars Peter Brobergiminngaanniit tigummineqarnera. Aap. Frisparkitut nalilerneqartoq. Aap, tassa Nick Kramerip talliminik attoraluarpaa taannali, suu, sioqqullugu tigummissaasoqarsimasoq dommerip nalilinnguatsiaramik illuatungerpiaanut Peter Leibartimut tunniuteriarneqartoq Lars Peter Brobergip siulliuffigivaa. Immaqa unammineq pissanganarseqqeriaannarpoq. Sinaata illuatungaaninngaanniit sinaata illuatungaanut nuusseriarnerit arlallit pisarput uani unamminermi. Lars-Erik Reimer. Teqeqquaninngaanniit Nagdlunguarmiut qeqqanoorusussanngorput. Tassa aamma dommerit akisussaaffia aamma annertoorujussuusarpoq naliliinerit pingaaruteqarluinnartut nalilertaqattaartaramik. Suu. Ilaannikkut akerliunarsinnaasaraluartut kisianni tassa. Immaqa internationalimi atorneqartoq VAR-i. Aap. Tassa skærmi alakkaqqaarlugu susoqarnersoq takoqqaarsinnaasaramikku. Tamakkua atuutinnginnami aamma. Uku, aap, mikrofonilerlutik tassa. Oqaloqatigiittarput allanik atortulersorpallaarnatik. Taamaattumik ilaannikkut aalajangiunneqartut. Immaqa isumaqatigivallaanngikkaluarlugit kisianni tassa atortut aamma amigangajassinnaasarami. VAR-i iluaaneqartarlunilu aamma, suu, iluaagineqartartoq. Suu. Aamma arsaannerup unitsikulaarpallaarnerani kinguneqaqqajaalersutut VM-ertoqarnerani eqqartorneqartoq aamma maluginiarpara. Suu. Kisianni uani unamminermi dommeriusoq Daniel Jakobsen misilittaartuukasinngornikuuvoq. Suu. Ukiut aqqaniliunnguatsiarput. Aqqaneq marloqqammerpaa, suu. Aap, ukiut 12 silami arsaannermi dommeriusarpoq. Tassa peqataaqqaaramiligoq ilaaginnaavinnikuuvoq tamarmik peqataaffigisarlugit unammersuarnerit. Nagdlunguaq periarfissarsioq. Aatu Løvstrøm. Markus Jensenimut arpatassiissutiginiagaa Morten Fleischerimit siulliuffigineqarpoq. Tassa timi atorneqangaatsiartorujussuuvoq. Suu. Uani semifinalimi siullermi. Aamma Daniel Jakobsenip mumereerlutik aallartilivinnerani oqaatigivaa unammisuusunut tamanginnut mumereerluni aallartilernermi ilisimatitsissutigisimallugit ikusik imaluunniit ajattaanerit allallu atorpallaarnaveersaaqqullugit. Suu. Inooraq Svendsen, siulliuvoq Kunuuteeraq Isaksen. Kaali Lund Mathiussen. Lars-Erik Reimer. Minik Svendsen. Aamma GM naammassissaaq marlulissat immikkoortissinnaalersimalluni. Marlulissat Nagdlunguaminngaanneersut immikkoortikkuminaattorujussuugamik assigeeqigamik. Kaali Lund Mathiussenip Peter Leibartimut, Peter Leibart. Kulummik siulliuffigineqaraluartoq Jan Jensen. Nukannguaq Zeebimit siulliuffigineqarpoq. Nukannguaq aamma qaangiillattaasarpoq. Suu. Tassa aamma mianersuussassarujussuit assersuisarfimmi qaangiiniarnerit dommeri, linjedommeri aalaterivoq Marian Jensen. Suu, talliminik arsaattoramiuk. Aap, IT-79-ermiut tunioraallutik aallarteqqereerput Nukannguaq Zeeb. Assorsuaq akisunaangajaqattaarpaat tunniusseriarnerit sakkukippallaartut imaluunniit arsaq paarivallaarnerani arsaarneqarnerit IT-79-ikkut. Ajornartorsioqattaarpoq minutsit kingulliit. Aamma aaqqitassaasa ilaanniippoq taanna. Suu. Tassalu silami arsaannermi team timeout atorneqartarami. Futsalikkunni tamanna atorneqartartoq. Tassa uani aamma takuarput arsaarneqartut ulorianartumik. Jan Jensen. Morten Fleischerimilli siulliuffigineqarput. Kaassannguaq Zeeb. Peri Fleischer. Talerpiata tungaanut Hans Karl Berthelsenimut. Mumereernermi Nagdlunguup midtbane tigumminerugaa malunnarseqqavoq. Suu. Maannakkut IT-79-ip qeqqa qaangerlugu arsamik siumut ingerlassiniarnera akimmiseqattaarpaat. Julius Motzfeldt kingumut Peri Fleischerimut, Morten Fleischer avammut Lars Peter Brobergimut. Kusanarluinnartumik qeqqanoorneqaraluarpoq. Kaassannguaq Zeebip nanginnavissinnaarpasikkingajakkaluarpaa siulliuffigineqarporli. Peri Fleischer periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaanut Hans Karl Berthelsen. Assa. Qaangiullualaavissorpoq kisianni Minik Svendsenip isuata tungaanut anisikkaa teqeqquaninngaanniit. IT-79 maannakkut qeqqanoorusussanngorpoq. Pissanganassaaq kikkut isertinneqassanersut aamma inuusuttoq. Inuusunnersaq isertinneqassanersoq Nimo Thomsen Nagdlunguaminngaanniit. Hans Karl Berthelsen takanna piareerpoq. Kiamita siulliuffigissavaa Nukannguaq Zeeb. Arsaq peerluarneqanngitsoq nanginniassaanut. Periarfissaqarpoq målillu qulaallugit. Nukannguaq atuuffeqalaavissorpoq uani. Suu. Unamminermi minutsit 61 siulliit kinguarsimasuni suliassaqalaaginnaavilluni aammali siuaqataagaangami isertitseriarnissamut periarfissarsioqataasarluni nukippassuit atorpai. Kaali Lund Mathiussen, Markus Jensen. Jensen. Siumut tunniuteriakkani sakkortunaarlugu. Peter Leibart oqilasuukasiugami aamma arpatassinneqaruni aallarsarsinnaakasiuvoq. Suu. IT-79. Aapilinnguaq Sandgreen isertissallugu maannakkut piareertippaat. Tassa aamma eqqoriarneqarsinnaavoq siukkaarlaat taarserneqalersoq. Kuluk Ezekiassen imaluunniit Julius Motzfeldt taakku immaqa ilimanarnerupput. IT-79 periarfissarsinngujoorlattaapput. Kuluk Ezekiassen aamma Julius Motzfeldt unamminermi siuliini malunniuteqarnerusarnikuullutik. Suu. Uani unamminermi takuallaanngilagut. Anissaaq. Julius Motzfeldt aniartorpoq. Julius Motzfeldt iserlunilu nummer 29, Aapilinnguaq Sandgreen. Aamma Kuluk Ezekiassen uani unamminermi takusaqarfigivallaanngilarput. Suu. Arsaatillaqqissorujussuugaluarpoq kisianni taamaattoq paarilluarneqarluni uani unamminermi. Hans Karl Berthelsen taannaaneruvoq IT-79-ermiut nummer 7-ertaat ulorianarsinnaasunik siumut aallarusseqattaartoq. Suu. Tassa isertinneqarpoq Aapilinnguaq Sandgreen, taanna aamma sukkasoorujussuuvoq kisianni uanninngaanniit arriinnerulaarluni. Kisianni Lars Peter Broberg tallimanik attormagu frispark Nagdlunguamut. Aamma maluginiarpara Nuka Peter Ottosen unamminermi siuliini IT-79-imi kinguarsimasuni isersimateqqaarneqartartoq uani unamminermi isersimateqqaartinneqanngilaq. Aamma oqilassuseq uani unamminermi apeqqutaangaatsiartussaagami. Nuka Peter nukittugaluarluni kisianni oqilanerpaanut ilaannginnami. Markus Jensen qeqqanoorussalluni piareerpoq. Tassa assersuilluaqattaartorujussuunikuugaluarpoq Nuka Peter. Naamik, Nuka Peter Ottosen. Aap. Kisianni immaqa frisparkertoqarnerani uani. Suu. Tigummisaattoqarsimannguatsiarmat Daniel Jakobsenip siggarluni eqqissisaqqaarallarai. Markus Jensen qeqqanooreqqissaaq. Lars-Erik Reimerip qanoq oqarfiginerpaa. Avalap iluatsippallaarnaguli. Markus Jensen. Tassa ataatsimi siuaqqikkunik ajornarsingaatsiassaaq IT-79-imut uteqqinnissaq kisianni. Suu, imatut uani soorlu qaangeeriarnermi imaluunniit tunniussinerliornermi kukkuluttornerit IT-79-ip tungaaninngaanniit pisut ataaseq marluinnaajunnaarlutik arlaqarput. Suu. Lars Peter Broberg. Qutsiakkut. Minik Svendsenip peerluanngikkaa. Ulorianartumik nissuni Hans Karl Berthelsen qullaramiuk. Taamaattumik. Qallunaatut taallugu farligt spil. Aap. Noah Svendsen. Markus Jenseniminngaanniit ingerlaannaq Lars-Erik Reimerimut uterteqqillugu. Jan Jensen. Aatu Løvstrøm. Periarfissarujussuit Nagdlunguarmiut pissarsiarigaluarpaat. Hans Karl Berthelsen. Kassannguaq Zeebimut. Uppisinneqarmat. Aajuna arriillisinnera takussavarput. Aatu Løvstrømip periarfissarsigaluarnera. Arsarli peeqqarluinnarneqarpoq Markus Jensen, Jan Jensenip sungianngitsuusaarsinnarlugu. Kusanartumik Hans Karl Berthelsenimut. Hans Karl Berthelsen qeqqanoornissamut periarfissarsiorpoq. Nukannguaq Zeeb. Ingerlateqqinneqarpoq Malik Christensen qeqqanoorivoq. Kuluk Ezekiassen periarfissarsiorpoq. Iserteriarpaa. Aammalu iserteriarlugu. Ala. Isertingajalluinnaqqissaarpaa. Målsparkiussasoq dommeri tikkuarpoq. Aajuna arriillisinnera takussavarput. Kuluk Ezekiassen. Illuatungaanut ingerlanniartuusaarsinnarlugu iserteriarpaa. Kisiannili målip sinaatungaanut pimmat Gabriel Petersenip attunngiinnarsimavaa. Jan Jensen. Aatu Løvstrøm. Markus Jensenimut, Markus Jensen. Tassa Markus Jensen aallartikkaangami. Pisassaajunnaartarami aamma. Suu, assut. Arsalerillaqqingaatsiarami. Mumereernermi Markus Jensen. Soorlu muminnissaq sioqqullugu arsarnerani sanilliutilaassagatsigu makku soorluuna mumereernermi eqiinganipilussuulluni aallartittoq. Arsaq peerneqarmat Hans Karl Berthelsen, IT-79, periarfissarsiorpoq. Aamma sakkukinaarlugu. Suli. Kassannguaq Zeeb. Lars Peter Brobergimut, Lars Peter Broberg. Qeqqanoorivoq. Aapilinnguaq Sandgreen. Suli arsaq anisimanngimmat suli ingerlavoq. Peri Fleischer isertitseriarnissamut periarfissaqarpoq, iserteriarpaa, målilli qulaatingaatsiarlugit. Tassa minutsit 21 sinnilaarlugit amigaataapput dommerillu ilassutai. Pisoqarfiuallaanngilaq atassami. Unittaqattaanngilaq, suu. Gabriel Petersenip arsaq inississinnarlugu maannakkut siumoorniassallugu piareerpoq. Siorna pissanganaqisumik semifinalimi unammisut Nagdlunguaq aamma IT-79 ukioq manna aamma pissanganaqisumik semifinalerput. Minik Svendsen. Jan Jensenimut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. IT-79 aamma iluatsinngilaa, Aatu Løvstrøm. Lars-Erik Reimer, Markus Jensen, Markus Jensen. Periarfissarsiorput, talerpiata tungaanut. Peter Leibart. Markus Jensenimut, Markus Jensen. Suli periarfissarsiorpoq. Peter Leibartimut uterteqqillugu. Qanoorneqartoq. Assorsuaq Nick Nagdlunguakkut periarfissarsillattaapput. Markus Jensen. Apeqqutaaginnaleqqasoq qaquguunersoq målertoqarnissaa. Tassa uku arlaat målinngujooqattaarput aamma. Kunuuteeraq Isaksen periarfissarsiorput. Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm. Kaassannguaq Zeebimik arsaarneqarpoq. Tunniunnerteriaraangaarlu iluatsinngilaq. Minik Svendsen. Aatu Løvstrømimut. Saamiata tungaanut. Nick Reimer. Ingerlaannaq Hans Karl Berthelsen. Periarfissangaatsiarsuaq. Iserteriarsinnaavaa, aammalu misilikkaluarpaa. Jan Jensen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Taanna sioqqullugu arsap siulliuniuffiginerani takussavarput aajuna arrulisinnerani. Jan Jensen arsap siulliuniuffiginerani kingusinaarfigalugu Kaassannguaq Zeeb naallermagu mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq. Aajuna assiliivimmi allaminngaanniit aamma takussavarput. Taama pisut ulorianarsinnaagamik. Markus Jensen. Arsaq ingerlaartinneqarpoq Nagdlunguakkunninngaanniit. Inooraq Svendsen, Aatu Løvstrøm. Minik Svendsen. Aatu Løvstrømip arsaq anisikkaa maannakkut IT-79 ilummut nalitsisussanngorpoq. Minutsit 18-it sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Naligiissappatali unammineq minutsit 15-it marloriarlugit sivitsorneqartussaavoq. Lars Peter Broberg. Aapilinnguaq Sandgren. Tunillualaavissorpaa. Nagdlunguarmiut Minik Svendsenertaat eqqorsinnarlugu arsaq animmat teqeqquaninngaanniit IT-79 maannakkut qeqqanoorujussuanngorpoq, takanna aamma Aapilinnguup isikkani tigullugu nalangallarpoq. Aajuna Inooraq Svendsenip arsaamminik eqqunnguatsiaramiuk qeqqanoorialernerani. Suu. Isigaata qaavatigut naqquminik eqqunnguatsiarlugu. Isiginnaartorpassuit. Suu. Immaqa massakkut 45.000-iusimassapput. Arsaq inississinnarlugu Hans Karl Berthelsen. Qutsiakkut qeqqanoorneqartoq. Marco Leibhardt. Markus Jensen. Lars-Erik Reimer. Markus Jensenimut. Markus Jensen nusunneqarpoq. Aammalu Aapilinnguaq Sandgren mianersoqqussummik nittaavigineqarluni. Tassa immaqa pisariaqarpallaanngitsumik una sukkatigaluni ila angusinnaagaluarlugu. Suu. Nusuttariaqarnagu akisusinnaavoq kingusinnerusukkut. Aajuna arriillunera takussavarput Lars-Erik Reimerip Markus Jensen arpatassikkamiuk uanilu siulliuniunnermi taliatigut nusullugu. Oqilaqatigiinnapajaarsinnaagaluarlugu. Suu. GT-miit nummer 29, Aapilinnguaq Sandgren, mianersoqqussummik. Lars-Erik Reimer, qeqqanoorpoq. Allat. Målmandip Steffen Møllerip sapangikkaluarpaa. Siumoorneqareerporli. Marco Leibhardt. Kuluk Ezekiassenimut Marco Leibhardtimut utertinneqaraluartoq. Nagdlunguarmiut. Frisparkertussanngortinneqarput. IT-79-iminngaanneersoq siulliuniarnermini. Ajattaasimasoq dommerip nalilerpaa Marco Leibhardt. Ajattaasimanerarlugu. Minutsit 15-it sinnilaarlugit amigaataapput piffissaliunneqartumi. Kaali Lund Mathiussen. Qutsiakkut arpatassinnaqarpoq Jan Jensen. Steffen Møllerip siumuungaa Markus Jensen. Aatu Løvstrømimut, Aatu Løvstrøm. Nick Reimer. Ungasianinngaanniit misiliivoq Stefan Møllerimut ajornartorsiutaanngitsumik. Lars Peter Broberg, Kaasannguaq Zeebimut. Kaasannguaq Zeebiminngaanniit Hans Karl Berthelsen. Nagdlunguarmiut suli taarsiinngillat uani unamminermi, IT-79-ermiut taarsereersut. Marlunniunnguatsiarpoq IT-79 taarsiuila ataaseq. Ataaseq, aap. Suu. Tassa kisianni Marco Leibhardt soorluuna aamma isersimaqqaanngikkaluartoq. Aap. Isertinneqarnikuuaa aajuna. Maluginngitsoorsimagunarparput isertoq. Kina taarserneqarsimassanerpoq. Tassalu IT-79. Jakob Fleischerip taarsersimagaa. Aap. Tassa IT-79 marloriarluni taarsereerpoq. Kaasannguaq Zeeb. Kuluki Sikiasseninngaanniit. Qeqqanoorneqartoq. Iserteriarnissaa periarfissarujussuaq. Aapilinnguaq Sandgrenip pissarsiarigaluarpaa. Gabriel Pedersen. Petersen. Assa. Piareersimalluarneratigut. Periarfissaq annertoorujussuaq. IT-79 pissarsiarigaluarpaa. Pisoqarunnaarmippat taanna arriilisillugu takujumaarparput. Unammineq una pisoqarfiulaaginnaavikkami. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Frisparkertussanngortinneqarput. Tassa. Aajuna isertitsigaannera takulerparput Kaassannguup arsaq attunngiinnerallarsinnarlugu nissuminik angumereqqarlugu Gabriel Petersenip assorpaa. Tikiminik naameertorpaa isernavianngilaarpoq. Markus Jensen takanna nalatsiarpoq aajuna. Aamma assiliivimmi allaminngaanniit naqqatigoorlugu tamakkua qeqqanooriakkat. Arlaannik ulorianartumik pisoqarfioriataartaramik. Suu. Tassa minutsit 13-it amigaataapput. Dommerimiillu ilassutaasut. Kunuuteeraq Isaksen, Markus Jensenilu arsaq peqqaaniipput. Kunuuteeraq Isaksen misiliivoq. Aamma Nagdlunguaq isertitseriarnissamut periarfissarsioraluarpoq qanoq utaqqisoqarsimasoq dommeri nalunaarpaa, naasinaatungaanut una pisoq. Teqeqquaninngaanniit Nagdlunguarmiut aajuna arriilisinnera takuarput qanoq pisoqarnersoq. Isiginnaartut nippapput. Teqeqquaninngaanniit Markus Jensen qeqqanoorujussuulluni takanna piareersariartorpoq. Arsaq inississinnarlugu. Qeqqanoorneqartoq. Tassalu Nagdlunguarmiut isertitseqqipput. Kunuuteeraq Isaksen isertitsisoralugu Nagdlunguaq marloraarluni siuarpoq. Minutsit 12-iunnaartut unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Minutserpassuunngitsut matuma siorna taanna illit oqaatigivat apeqqutaaginnaleqqarpasittoq qaqugu Nagdlunguup isertitaasa aappaat isissanersoq. Suu. Kisianni taanna sioqqutitsiarlugu minutsit marluunngitsulluunniit matuma siorna IT-79 naligiitsitsilersinnaalluni periarfissarujussuarmik pissarsereersoq arsaq arsaaffiup illuatungaanut pimmat. Isertitsinermik kinguneqarpoq. Tassa massakkut minutsit 11-it amigaataasut sivisunngilaq 2-0-imillu siuaqqanerat annertulluni. Takussavarput Nagdlunguaq arsaattuminik taarsiinialissaguni immaqa siuaqqasut ilaat kinguarsimasuni assersueqataalluarsinnaasumik taarserlugu ilioriassanersut. Saamiata tungaanut. IT-79 maannakkut tassa 2-0-imik kinguaqqalluni annaasassaarukkami siumut. Mianersoqqussummik. IT-79 maanna minutsit 10 sinnilaarlugit sinnerunneranni annaasassaarukkami suna tamaat sakkugalugu siuarniaqattaartariaqalissaaq. Suu. Taannalu Nagdlunguup aamma isertitseqqinnissaminut periarfissarsineranik kinguneqariataarsinnaavoq. Gabriel Petersen siumoorujoq. Morten Fleischer siulliummat Marco Leibartimut, Marco Leibart arsaarneqarluni. Kaali Lund Mathæussen. Aamma ullumikkut arsarluarpoq aasiit. Tassa aamma Kaali imaattuit qallunaatut taallugu bundniveau tassa arsarnerlukkaangami appasinnerpaaffia. Qaffasittorujussuugami aamma nalinginnaasumik kukkunerpassuusarnatik. Qaqutigoorpoq kukkunerujussuarnik imaattortarneq. Arlaqartaratta tassa arsarnerlukkaangatta arsarnerlorujussuarsinnaalluta kisianni taanna. IT-kkut taarsiipput. Appasippoq. Anilluni Kuluk Aqqanuka Ezekiassen. Gunderberg Reimer iserpoq. Aqqanuka. Kuluk Ezekiassen taarserlugu. Unammineq siulia IT-79-ikkut Eqaluk 54-imut marloraarpoq. Aqqanuka Reimer. Hans Karlip tunniuteriakkani iluatsinnagu arsaaqqippaali. Qummut Marco Leibartimut tunniuteriakkani aamma iluatsinnagu. Marco Leibart. Kunuuteeraq aappaluttumik takutitsivigineqartussanngarpoq. Aappassaa. Aappassaa. Aappaluttumik naleqarpoq. Tassa taanna arsaq arriillisinnerani takussavarput. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit Nagdlunguaq arsartumik ataatsimik ikinnerusussanngorpoq, arriillisinnerani takussavarput. Tassa. Sakassinera sakkortorujussuanngikkaluarpoq. Aappassaa mianersoqqussummik nittaavigineqarmat. Aajuna assiliivimmi allaminngaanniit. Tassa kisianni aamma taamatut immaqa sungaartumik peqareerluni immaqa pisariaqarpallaanngikkaluarpoq. Taama qutsitsigisumi taamatut tunuaninngaanniit. Dommeri periarfississallugu IT-79 periarfissarsiorpoq. Arsaarneqarlutillu Nagdlunguakkunninngaanniit. Morten Fleischer IT-79-ikkunninngaanniit. Hans Karl Berthelsen. Sinaatungaanut. Malik Christensen. Qeqqanoorneqartoq. Peeriaraluarlugu. Målspark. Suu. Minutsit arfineq-marluk dommerillu sivitsuugallaarsimanavianngilaq. Aajuna Nagdlunguarmiut taanna aalajangiineq isumaqatigeerpasinngitsorujussuugaluarpaat, taanna IT-79-ip isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarnera. Marco Leibhardt. Marco Leibhardt. Aqqa Nuka periarfissarsingajaavippoq. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Arsaarneqarlutillu. Sinaatungaanut Hans Karl Berthelsen arpatassillugu. Inissisimaffimmik. Aapilinnguaq Sandgren. Allannguisariaqassapput Nagdlunguarmiut anisinneqartoq. Kunuuteeraq Isaksen 2-0-imut isertitsisuusoq midtbanemi. Suu. Inissisimammat. Baaneqeqqani. Suu, tassunga Markus Jensen inissinneqannguatsiarpoq, taavalu Jan Jensen kisimi siuarsimatinneqarluni. IT-79 qeqqanooruvoq. Nick Reimer, arsaarneqarluni Peri Fleischerimik. Malik Christensen, IT-79-ikkut. Utaqqivoq. Utaqqivoq. Minutsit arfiniliinnanngorput, Nagdlunguaq marloraaqqalluni siuaqqavoq, IT-79 suli isertitaqanngitsoq. Periarfissarpassuit Nagdlunguakkut taavalu aamma IT-79-ikkut. Carl Louis Sandgren, Nagdlunguaminngaanneersoq, isertinneqassalluni maannakkut piareersartinneqarpoq, kina taarsissanerpaa. Tassa Jan Jensenioriaannaavoq. Jenseniusinnaalluarpoq. Marco Leibhardt, Aapilinnguaq Sandgren. Tassa sivisujunnaarpoq, sivikitsuararpoq unamminerup naammassinissaanut. Nagdlunguakkut Minik Svendsen aniartorpoq. Minik Svendsen. Naluara arlaannik ippigisaqarnini pissutigalugu taarserneqarnissaminik noqqaasimanersoq. Ilumoorluaratsigu siuaqqasut ilaat anisikkallarlugu minutsit tallimaajunnaarmata massakkut unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Carl Louis Sandgren isertinneqarpoq. Aapilinnguaq. Malik Christensen taakani illuatungaani aallarussaqattaarluartupilussuummat isertinneqarlaaq. Carl Louis suliassaqangaatsiarpoq isernermini. Suu. Malik Christensen utimut Peri Fleischerimut. Peri Fleischer uterteqqillugu Malik Christensen, Aqqanuka Reimer. Hans Karl Berthelsen. Qeqqanoorluaraavippaa, Nukannguaq Zeeb qeqqanooravoq. Iserteriarnissaanut Aqqanuka. Isertitseriarnissamut periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Aappassaanillu kiarliunerpoq isertingajalluinnartassaappaa. Suu, aajuna arfinilinnaani takussavarput. Pingaaruteqartorujussuarnik aappassaa Gabriel Petersen. Tulleriinnaa tannaappaa aamma. Marco Leibhardt periarfissarsiorpoq isertitseriarlunilu. Asserneqarpoq. Tassa Gabriel immaqa aalajangiisooqataalluinnarpoq unamminerup ima inissisimanerani. Arsarluarpoq. Suu. Muminnissaq sioqqullugu. Taanna una aatsaannguaq pisoq sioqqullugu ajattaasoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aajuna aap, niaqummeerialernermi tunuaninngaanniit ajammagu Nagdlunguaq frisparkertussanngortinneqarpoq. Morten Fleischer, Lars Peter Brobergimut målmandimut utertillugu. Immaqa piffissaqanngillat taamatut målmandimut utertinnissaanut. Massakkut minutsit pingasuinnaapput målit marlunnik kinguaqqallutik. Minutsit pingasuinnaapput aamma Daniel Jakobsen sivitsuugallaarsimanavianngilaq. Qujanartumik annernernik annertuunik uani unamminermi takunnginnatta. Suu. Hans Karl Berthelsen uani unamminermi arsarluaqisoq. Morten Fleischer. Soorluuna. Frispark. Frisparkertinneqalertoq. Aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Carl Louis Sandgren. Straffesparksfeltip silateralannguaninngaanniit aajuna. Tassa una periarfissaq atorluartariaqarpaat unamminermi uteqqinniarunik. Hans Karl Berthelsen iserteriarsinnaavaa aamma pakasaalluni. Nagdlunguami nummer 15, Carl Louis Sandgren. Målissappata pissanganarsilluinnaqqissaarsinnaavoq unammineq. Hans Karl Berthelsen. Aammalu isertingajallugu. Arsaq Nagdlunguarmiut peerpaat. Minutsi ataaseq sekundillu 25. Dommerillu sivitsuutaa immaqa minutsi ataaseq marlulluunniit. Suu. Morten Fleischer. Kaali Lund Mathiussenip avammoorpaa. Nagdlunguarmiut tamarmik tassa målimik saavaniipput. Aammami siuaqqatitsinissaminnut akissaarupput. Suu. Kunuutaaq Isaksenip allagartamik aappaluttumik takutitsivigeqarnermi kingorna, aninerata kingorna, Hans Karl Berthelsen. Qeqqanoorluarpaa. Noah Svendsen. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Qeqqanooriagaa anisinneqarmat IT-79 siornertussanngorput. Una assip teqeqquani nalunaaqutarput malillugu minutsi ataasiuinnarpoq. Dommeri qanoq sivitsuutigisimassanerpa? Qeqqanoorneqartoq. Nagdlunguarmiut avammoorpaat, Aapilinnguaq Sandgreen, målit qulaatingaatsiarlugit. Suu. Tassa soorluuna Nagdlunguakkut ajugaasutut oqaatigineqarsinnaapajaalerpasoq. Minutsi affaq. Aamma una aappaluttuligaaneq. Unittuussutaangaatsiannginnami. Suu, Markus Jensen. Jan Jensen isertitseriarmat periarfissaqarluarpoq. Aammalu isertittugu. Finalimut angunnera naqissuserlugu Jan Jensen isertitsivoq. Tassalu massakkut minutsit 90 ingerlareersut Nagdlunguaq pingajussaa isertitsipput. Taamaalillutik finalimut angunnertik qulakkeerlugu. Minutsini sisamanik unamminermut sivitsuutaasumik Daniel Jakobsen nalunaarutiginnippoq, aana Jan Jensen akornusersorneqannguarani arsaq inissilluarlugu isertippaa. Minutsit sisamat. 4 minut. Minutsit sisamat amerlugit målit pingasut ajornakusuungaatsiassaaq. Suu. Qeqqanoorneqartoq Kaali Lund Mathiussenip siumooraa Lars-Erik Reimerip Markus Jensenimut, Markus Jensen, Nick Reimer. Markus Jensen arsaarneqangajallutik periarfissangaatsiarsuarmik aamma peqqipput. Illuatungaanut marluliaqatimminut Lars-Erik Reimerimut. Kaali Lund Mathiussen, Markus Jensen. IT-79-ikkunnik siulliuffigineqarmat Aqqanuka Reimer. Kassannguaq Zeeb, Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorput. Inuiarfinniullutik siuaqataapput. Karl Louis Sandgrenip arsaq angumereqqaarlugu anisikkaa teqeqquaninngaanniit. Taarsiilerput. IT-79 qeqqanoorusussanngorput. Nummer 4, Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm maannakkut aniartorpoq. Nummer 10, Nimo Thomsen maannakkut isertinneqartussanngorpoq. Aamma nummer 9, Markus Jensen. Markus Jensen aamma aniartorpoq. Markus Jensen uagut. Isiginnaartunut qujariarluni Markus Jensen. Naamik Markus. Makku anisinneqanngilaq. Aap. Ulapputissaqannguarnani aana aniartorpoq. Suu. Trænerinik siuaqqallutik. Taamatut ulapigani aniartornerani nalunaaqutaq aamma. Suu. Dommerit unitsikkallarsimasinnaavaa. Hans Karl Berthelsen qeqqanoorunissamut piareerpoq. Qeqqanoorluarpaa aamma. Aammalu Morten Fleischer. Kiap naamik. Attorneqanngitsoq. Nagdlunguarmiunit attorneqarani arsaq animmat. Taamaalilluni Nagdlunguaq målsparkertussanngorpoq. Anisooq nummer 9, Markus Jensen. Markus Jensen anisoq. Bruno Sandgren isertussanngorpoq. Markus Jensen akanna isiginnaartunut qujavoq. Uani unamminermi isertitseqqaartuusoq. Inissilluavillu. Suu assut inissilluarlugu Markus Jensenip mumereernermi arsaq isertippaa. Tassalu minutsit ilassutaasut sisamaasut massakkut minutsit pingasut ingerlareertut Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Lars-Erik Reimer isertitseriarninilu aamma uniulaarlugit målit. Tassa aaqqissuisunut paasiniatsiapallakkakku mianersoqqussutip aappaa tunniunneqartoq pissutigalugu anisitaaneq Kunuutaaq Isaksenimut pisoq. Taanna aqagu arsartussaajunnaarnermik kinguneqassanngilaq. Tassa aniartulernermini aamma dommerimut naammagittaalliungaatsiaraluarami Danielip ingerlaannaq oqarfigivaa akisunerusinnaavoq. Aap. Tusaavara maanngaanniit taama toqaq. Nimo Thomsen arsaarsilluarpoq. Tassalu minutsit ilassutaasut qaangiutereerlutik immaqa aniartornerit arriisaarnerit sivitsuutaalaarput. Nukannguaq Zeeb. Kaali Lund Mathiussen. Bruno Sandgrenip arsaq anisikkaa. Kiap anisinneraa linjedommerit arajutsinnguatsiaramiuk aalateqanngiinnartoq Daniel Jakobsen. Aalajangerpoq IT-79 ilummut nalitsisussanngortinneqartoq. Nagdlunguaq frisparkertussanngorpoq. Tassalu dommerip siggarnissaa utaqqiinnarparput. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit finalimut angupput. Siorna pissartaasut IT-79 Nuumminngaanneersoq ukioq manna aqagu pisussamik bronzenimmiuttussanngorpoq. Aajukua Nagdlunguarmiut illersuisui arsaattuilu aajukua ammalortunngorlutik paasinarluartumik. Suu. Nuannattupilussuupput. Gabriel Petersen pingaaruteqartorujussuarnik. Suu. Malittuinnarmi pingasunik annaassooq. 1-1-imut kinguneqarsinnaasumik. Utoqqaannartorujussuarmik IT-79 isertitseriarnissaminut periarfissarsimmat Gabriel Petersenip missuminik asseqqarlugu annaappaa. Aajuna Nagdlunguarmiut isertitaat siulleq Markus Jensenimit isertinneqartoq arriilissillugu takussavarput. Inissilluaqalugu målmand angumanngisaanut inissilluarlugu Markus Jensen isertitsivoq. Taavalu maannakkut uku unammisut malinnaaffigereeratsigit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aqagu finalimut anguttoq pilluaqquutigalugu maanngaanniit malinnaanerput kipisikkallalaassavarput. Aajunalu isertinneqartup aappaa Kunuuteeraq Isaksenimit isertinneqartoq. Nunaqqataat nuannattorsuusimassapput. Suu. Iluliarmiut pilluaqquagut finalimut angunnerinut. Aajukua Nagdlunguarmiut arpalersorsinnarlutik tapersersuisuminnut qujullutik. Semifinale siulleq. Peruammata. IT Nagdlunguaq unamminerani Nagdlunguaq 3-0-imik ajugaavoq finalimullu angullutik. Aajunalu isertinneqartut pingajuat Jan Jensenip inissilluarlugu isertitaa. Nagdlunguup finalimut angunnera naqissuserlugu Jan Jensenip taanna isertippaa. Semifinalip aappaa aallartileriarpat tassani unammisuussallutik B-67 Nuumminngaanneersoq aamma Timersoqatigiiffik Nuuk. Aallartileriarpata Nuup arsaaffianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput.